Croeso I Sir Fôn, a croeso cynnes I pawb, I Pencampwr Mathemateg Cymru 2025. Mae Digwyddiadau Ysgolion yn falch iawn o gyflwyno ein cystadleuaeth Pencampwyr Mathemateg Cymru Ar-lein 2025. Mae'r digwyddiad hwn yn dathlu disgleirdeb mathemategwyr ifanc ledled Cymru, gan ddarparu llwyfan I arddangos eu sgiliau datrys problemau, creadigrwydd ac engerdd am niferoedd waith beth fwy lefelau gallu. P'un a ydych chi yma I gystadlu, bod yn rhiant cefnogol neu'n syml I fwynhau'r cyffro, mae'r gystadleuaeth hon yn distirym mathemateg wrth ddod â'r Genedl Gymreig ynghyd. Ar gyfer ein cyfranogwyr sy'n siarad Cymraeg, rydym yn falch o gyflwyno'r digwyddiad hwn yn ddiwyieithog, gan sicrhau bod bawb yn gallu ymgysylltu'n iawn yn ei dewis iaith. Mae mathemateg yn gyffredinol a heddiw rydym yn dathlu eu harddwch a chynhwysoldeb. Mae ein holl ganllawiau adolygu unigryw a deunydd ysgrifenedig i'w cyhoeddi yn y Gymraeg. Mae digwyddiadau ysgol yn credu, trwy gofleidio'r Gymraeg, y bydd iaith yn parhau'n fywiog, yn berthnasol ac yn llawn bwyd mewn byd sy'n newid yn gyflym. Pob lwc i'n holl gystadleuwyr ac edrychwn ymlaen at glywed gennych yn fuan.